أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Muflis Arkani. Aijja óilde 22 tarík Januari 2026. Onorár muúntu Arkanor bútore duiyán ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé Arkanor zobinor mazé Mongdur mazé de asé Mog bagi ókkolor torfóttun musolman ókkolore Mog bagi mazé gólibolla bóliyaré zobordosti goríyaré zulum gorédde hínor babote kissú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Mog bagi ókkolor midiya ókkolor torfóttun de asé Arkanor zobinor bútore Mog loiyaré musolman ókkol loiyaré de asé milamici goríyaré de asé boni sóniyaré táker hén hoiyaré Mogor midiya ókkole leikké de hínor babote kissú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Arkanor zobinor bútore Rohingya koumor freedom fighter ókkole de asé din bodin Rohingya koumor hókolla azadilla de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun de asé Mog bagi ókkol loiyaré ducmon ókkol loiyaré lorai ókkol gorédde. Mog bagi ókkolor gáñthir mazé ze zeré hámla gorónor zoriya din bodin Mog bagi ókkol de asé gáil ódde moredde hínor babote kissú hotá hoiyúm bóli acá gorír. Toi hás gorí foila cúrur mazé Mongdur mazé de asé musolman ókkolore de asé Mog bagi ókkolor torfóttun mitingor mazé dhahaiyaré, boithókor mazé dhahaiyaré de asé sairó kultún eskulor mazé boithókot dhahai baade manúic ókkolore de asé BDB goríyaré kemera loi zai zaiyaré de asé manúic ókkolore de asé dhoilla bodhoilla misá hotá ókkol hoó far musolman ókkolore hínore de asé Mog bagi ókkolor kemeramen ókkole de asé BDB goríyaré de asé duniyaré deháibolla bóliyaré kucíc ókkol gorér hén hoiyaré Arkanottún kissú manúic ókkole perecani zahér goríyaré hoódde dehá zar. Aró Arkanor mazé ziín Mongdur mazé manúic ókkol asé, hom manúic ókkol bocobac goré de, taráre de asé Mog bagir mazé gólibolla bóliyaré Mog bagi ókkolor torfóttun becá beci zobordosti ókkol gorér. Ar zodi kissú manúic ókkole Mog bagi ókkolor mazé gólibolla nosaádde óile hítarattún de asé becá beci thiañ ókkol Mog bagi ókkolor torfóttun dabi gorér hén hoiyaré hoiyé. Te aró din bodin Mog bagir mazé zodi manúic ókkol nogorédde óile dhoilla bodhoilla zulumor cíkar ówa foribó hén hoiyaré Mog bagir torfóttun elan gorí diyé. Aró Mog bagi ókkolore de asé din bodin sáñt dedde héçe bútore añárar koum miliyaré de asé din bodin Mog bagi ókkole zeéngorí zulum gorér héndilla de asé kissú tabbe ókkole de asé zulum goríbolla bóliyaré din bodin kucíc ókkol gorér hén hoiyaré manúic ókkole hoódde dehá zar. Hás gorí de asé becá beci afsús ókkol zahér gorér añárar koumor bútore ziyán lagai diya di, ek báiyoré ek báiye duk diya di, hoctho diya di, hín zodi añárar koumor bútottu nozar gorí de óile añárar koume honó zagar mazé de asé cánti ói nofaribó, honó zagar mazé de asé kamiyabi noóibo hén hoiyaré murubbi keram ókkolor torfóttun din bodin hoiyaré aiyédde dehá zar. Toi hás gorí aró Arkanor bútore Mongdu Busidar Rostong hínor mazé Mog bagi ókkol loiyaré de asé, Mog ókkol loi musolman ókkol loiyaré de asé taalukat somporko bála gorí asé, tará mili zuliyaré Arkanor zobinor mazé soler hén hoiyaré kissú Mog bagi ókkolor midiya ókkole, Mog bagi ókkolor hóbor hoiya ókkole leikké de dehá zar. Arkanor zobinor bútore ziín musolman ókkol asé, taráre de asé dórmor forók goríyaré ziín Mog bagi ókkol zalem ókkol asé, tarár torfóttun din bodin zulum ottesar ókkol gorér. Aró yahá tok ki ziín Bangladecór estániyo bodhari elakar mazé manúic ókkol bocobac goré de asé, zal tal mariyaré kéti hola gorí há de héndilla kissú manúic ókkolore de asé Mog bagi ókkole Arkanor hékultun de asé dómki ókkol de din bodin de asé manúic ókkolore gali ókkol gorédde dehá zar. Zibá niki Arkanor zobinor mazé Mog bagi ehónor thaimor mazé zibá asé, híba de asé zibá zalem sorkar accíl, híbattún aró de asé zobordosti goríyaré Arkanor zobinor mazé manúic ókkolore, awam pablik ókkolore de asé zulum ottesar gorédde dehá zar. Toi aró de asé ziín Mog bagi ókkol asé híine fura duniyar muúntun gom kuwalaibolla bóliyaré mesej ókkol lekédde Arkanor mazé ziín musolman ókkol, Murung ókkol, Hindu ókkol asé, tará bekkúlun mili zuliyaré Arkanor zobinor mazé azadir sáte de asé tará bocobac ókkol gorér hén hoiyaré lekédde asé. Rohingya koumor ar de asé oinno pablik sibiliyan ókkolor hélaf ziín niki Mog bagi ókkole honó hálotor mazé nogoré, aij foijjonto Arkanor zobinor mazé Mog bagi ókkole zulum ottesar gorédde hínore de asé fura duniyar muúntun gom kuwalaibolla bóliyaré Mog bagi ókkolor midiya ókkole din bodin mesej ókkol lekédde dehá zar. Toi aró de asé Busidongor mazé ziyán niki Fuimali asé, Fuimali elakar mazé de asé musolman ókkolor ziín dami dami cisbis ókkol asé, hín de asé Mog bagi ókkolor torfóttun, ar de asé kissú manúic Mog bagi ókkolor tabbegiri goré de héndilla kissú manúic ókkolor torfóttun de asé Arkanor zobinor mazé ziín mozlum musolman ókkol dhoilla bodhoilla decór mazé hijrot goijjé, tarár dhoilla bodhoilla cisbis ókkol, saman wagera ókkol manúic hínor torfóttun loi zargói. Ar de asé Arkanor zobinor bútottun kissú sóhi manúic ókkole de asé perecani ocánti zahér gorér. Mog ókkolor fúañti kissú añárar koume miliyaré de asé oinno manúic ókkolor de asé dhoilla bodhoilla dami dami de asé saman wagera ókkol de asé añçe añçe loi zargói hén hoódde dehá zar. Hás gorí de asé Arkanor zobinor mazé ziín mozlum musolman ókkol asé, taráre Mog bagi ókkolor torfóttun gorib gonda manúic ókkolore de asé din bodin zai zulum ottesar gorér. Ar de asé ziín niki Mog bagi ókkolor fúañti kissú kissú manúic ókkole sáñt diyaré soler, Mog bagi zendilla hoór héndilla gorí soler de manúic asé, hítarare de asé Arkanor zobinor mazé Mog bagi de asé cántire deháiyaré de asé raikké, kintu de asé ar dhákottun de asé musolman ókkolore de asé dórmor forók goríyaré Mog bagir torfóttun de asé zulum ottesar ókkol gorédde dehá zar. Aró de asé Moggo thaimot immá de militarir torfóttun de asé háwai hámla gorónor zoriya becá beci awam pablik ókkol moijjé, Mog bagi ókkol moijjé, hén hiyáre de asé militari kaunsilor torfóttun midiya ókkole lekí diyé dahá zar. Zibá Bormar bútore Arkanor zobinor mazé zalem sorkar asé, híba loiyaré din bodin bagi parti ókkol loiyaré de asé maramari, lorai ókkol ódde dahá zar. Mazor dormiyanor mazé militari háwai hámla gorónor zoriya becá beci awam pablik ókkol, sibiliyan ókkol din bodin hótara ódde, din bodin gáil ódde, moredde dahá zar. Bormar bútore Arkanor zobinor mazé militari zalem sorkaror háwai hámla ókkolor zoriya ehón foijjonto Arkanor zobinor mazé musolman ókkol becá beci moredde, din bodin gáil ódde asé. Aró becá beci Mog ókkol, zin Buddhist koum ókkol asé, tará yó din bodin moredde asé. Hás gorí de asé zibá zalem sorkar, zibá zalem bagi asé, tará tará de asé mariyaré de asé Arkanor zobinottún, Bormar bútottu de asé hótom ói zagói. Toi zin hótom ódde asé, tará de asé hótom ói zagói, zin musolman ókkolor dórmor uore gorí zulum goijjé de koum ókkol asé, tará de asé Arkanor zobinottú miti zagói, hín loiyaré de asé añára bekkúne matá no gomaiyum buli acá gorí. Toi aró de asé Arkanor zobinor bútore Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla de asé din bodin fight ókkol gorér, Mog bagi ókkol loiyaré de asé ducmon ókkol loiyaré, mozlum Rohingya koumor hókolla, 40 lak Rohingya koumor azadilla buliyaré becá beci lorai maramari gorónor zoriya Arkanor zobinor mazé Mongdur uttore zin niki Mura elaka asé, hínor mazé Mog bagi ókkolor torfóttun hoyek bosór foijjonto de asé gáñthi baniyaré, boro boro theram ókkol baniyaré asé hín. Toi Mongdur uttore ziyán niki Mongdoma elaka asé, híyanor mazé de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun Mog bagi ókkolor uore becá beci maramari ókkol gorónor zoriya, becá beci maramari gorónor zoriya, becá beci Mog bagi ókkol gáil óiye, Mog bagi ókkol moijjé hén hiyáre de asé kessú sáñti báinde hoiyé de dahá zar. Hás gorí de asé zin niki Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain asé, tarálla buliyaré fottí uggwá báinde Allar hañsé dua goríba, yá ki Allah pake taráre kamiyabir sáñte rakí, Arkanor zobinor mazé azadir sáñte kafer ókkolor mukabelattún, ducmon ókkolor mukabelattún de asé zitaiyaré rakí, sámnettún de asé zitaiyaré de asé ducmon ókkolor mukabelattún de asé kamiyabir sáñte rakíbolla buliyaré bekkúne Allar hañsé dua goríba. Toi aró din bodin dhoilla bodhoilla zagar mazé zin Mog bagi ókkole uniform no fidi baade, pablik ókkolor háñs ókkol fidi baade solafira goré de asé, hítararé de asé din bodin de asé Arkanor zobinor mazé de ARSA r báindor torfóttun becá beci marer, zaga zaga de asé Mog bagi ókkolore de asé hótom goríbolla buliyaré becá beci mehénnot kucíc ókkol gorér. Aró Rohingya koumor dhoilla bodhoilla partir báinde yó sóiyi sóiyi goríyaré Arkanor zobinor mazé mozlum koumor azadilla buliyaré becá beci báiyain ókkol góille hoódde héndilla dahá zar, fúna zar. Zin sóiyi sóiyi goríyaré de asé Arkanor zobinor mazé mozlum koumor hókolla azadilla góille de asé, bekkúnore de asé Allah pake zitai rakók, kamiyabir sáñte rakók. Hás gorí de asé ARSA r mujahidin ókkolor fúañti, ARSA r báindor fúañti de asé onora sáñt diyaré, ítararé de asé bekkúne follow goríyaré, ARSA r báinde zeéngorí kucíc gorér, mehénnot gorér, héndilla goríyaré oinno oinno partir báinde yó ARSA r loiyaré ettefak óiyaré, bekkún bái bái baniyaré, ektelafore Allar saiyaré mithai diyaré, bekkúnore mozlum koumor hókolla Arkanor zobinor mazé mosjid madrasa ókkol furai di félai di, hínoré abbar bolonda gorí kúliyaré, Rohingya koumor nojuwan ókkolore, Rohingya koumor fuaindore de asé Islami cíkka ókkol di faribálla buliyaré Allaye kobul gorók. Allah pake añáre yó onorare yó fottí zonore mozlum koumor hókolla Arkanor zobinot zaiyaré nizor wotonolla, nizor azadilla buliyaré jihad gorí faribálla buliyaré kobul gorók. Ehón foijjonto ze báiyain nizor biçi fuain fuaindor cúk cántir félaiyaré de asé cúdu Allaré razi goríbolla, Roudai Moularé razi goríbolla buliyaré zine jihad gorédde asé, duniyar cúk cántire no saiyaré, taráre Allah pake fottí zonor de asé dilor acá, monor acá fura gorí douk. Toi añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.